Цӕгат Кавказэнерго-йы кусджытӕ рабӕрӕг кодтой, ӕнӕзакъонӕй электрон тыхӕй пайда чи кодта, ахӕм 120 цауы. Уый фараст мӕймӕ. Афтӕмӕй, дам, цы адавтой, уымӕй ӕнӕхъӕн Алагиры районы цыппар боны рухс кӕлид. Басгӕрсты рӕстӕг энергетиктӕ сарӕзтой 92 акты. Закъонхӕлдты хсӕн рабӕрӕг кодтой, барӕнтӕ раст кӕй нӕ куыстой, пломбӕтӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг кӕй раппӕрстой ӕмӕ ма хыгъды бӕрӕггӕнӕнтӕ мӕнг кӕй уыдысты, уый. Ӕмткӕй райсгӕйӕ электрон тыхы бӕрц 675 мин киловаттӕй фылдӕр снымадта. Ӕхцайӕ уый у иу милуан ӕмӕ 260 000 сомы. Уымӕй уӕлдай ма рейды фӕлгӕты фӕбӕрӕг кодтой дыууын аст цауы, рухсӕй пайда кӕм кодтой, фӕлӕ ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ кӕй нӕ бафыстой, афтӕмӕй. Ома, рухсӕн нӕ фыстой. Сӕ ныхмӕ байгом кодтой сӕрмагонд акттӕ. Электрон тыхы ӕнӕзакъон хардз иумӕйагӕй сси 2 милуан сомӕй фылдӕр. Цӕгат Кавказэнерго-йы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй закъонхалджыты се ппӕты дӕр хъӕудзӕн ивары хуызы зынгӕ фылдӕр бафидын. Ӕппӕт закъонхӕлдтытӕ арвыстой барадхъахъхъӕнӕн оргӕнтӕм. Ныр, ӕнӕсӕрфат митӕ чи кодта, уыдонмӕ ӕвзиды административон, кӕнӕ уголовон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд.